Mông anai Jrai New Free bơni lŏm abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lŏm ta kơ tơlơi tui duah sem kơ bruă hăng tơlơi gêh găl. Laih dơ̆ng lŏm ta yơh kơ ană tring tŭ čŏk hia ur krao kơ tơlơi yua bă tơbiă hăng tơlơi kơnăp. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi kơmơi mơdah, tơlơi yăl dlê ruă ruê. Kiăng tŭm klum abih bang met wa ayŏng ƀôn sang dŏ anih taih jĕ, brơi thâo krăn, lĕ ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ta kơ ta kiăng ngă. Yua anŭn abih bang kơ tơlơi mơđung anai hăng tơlơi tŭ yua kơ ta pô hlơi kơsem dlăng, laih hmư̆, laih dơ̆ng pơyên abih bang bruă tơlơi hơdip. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai met wa, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đôč đač. Kăn ƀu hmâo pô hlơi lơi kiăng nao mă brơi kơ bruă ta ƀu hmâo dram gơnam pơyơr. Anŭn abih ta hơdip lŏn rŏng lŏn ala anai, tring ƀôn sang ah. Kơnơ̆ng Ơi Adai ah brơi dram gơnam ta hmâo luč prăk, hmâo rơngă sa mơta kơ ôh. Tar ƀar lŏn ala anai, luč kơ gơnam dram sosial đôč. Khă dah mơdrŏng, ñu mơdrŏng kơ adih kơ anai ñu brơi prăk ih tơ mơ̆. Samơ̆ ăt dŏ hmâo tơlơi pơmĭn kơ ñu kiăng mă kơ lĕ. Samơ̆ dram gơnam gĭt Ơi Adai brơi ih, ñu hmâo rơkâo kơ lĕ sa mơta đôč đač ôh. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi ñu brơi yang hrơi, angin, hơjan, pơiă, djăp mơta mơnơ̆ng mơnuă ƀơi rŏng lŏn ala anai, brơi đôč đač, free đôč. Samơ̆ ta pô met wa, kơnơ̆ng mơnuih ta pô, kơmơi kiăng yăl dlê kơ abih bang bruă yua dah lĕ ană tring ƀôn sang Dêga ta dŏ čŏk hia nanao tơlơi kơnăp tap. Yua dah hơdip lŏn ala anai ƀu djơ̆ hơdip kơ tơlơi ta hơ̆k mơak ôh. Hơdip rŏng lŏn ala anai lĕ khŏm hmâo tơlơi lông lăng, tơlơi hrăm anih. Ta hơdip čang jai anai. Tơlơi lông lăng, tơlơi dleh dlan, tơlơi pơiă, tơlơi rơngot, tơlơi kơnap, tơlơi djai brŭ, tơlơi lŏm ta. Anŭn yơh, lu ayŏng adơi tơña ta, tơña ta kơmơi hiư̆m pă kơ bruă lŏn čar ta, Dêga ta mơ̆ng anai pơ anăp. Či ƀơi tơlơi dưi kơ ta. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi anai, tơlơi dưi lĕ ƀu djơ̆ tơlơi dưi ƀơ̆ng mơ̆ng adih ƀôdah mơ̆ng anai ôh. Tơlơi dưi ta hmâo hlâo laih. Yua hơget kơ ta laĭ kơ tơlơi dưi ta hmâo hlâo laih, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi dưi ơi yă, amĭ ama, ană tring, ơi khua viêm tuan ta đưm đă hlâo, ta hmâo khua ta laih. Hmâo phŭn akha ta laih. Samơ̆ ta luč hĭ Yuan mŭt tơma ră anai yơh, ñu prai hĭ abih bang. Yua anŭn mông anai ta tơgŭ glaĭ, brơi glaĭ lŏn ala ta. Hmâo ơi yă, amĭ ama, ơi khua ta đưm đă hlâo adih. Ta mơdơ̆ng glaĭ dơ̆ng. Phŭn apuh ta đưm đă hlâo adih. Apui ƀơ̆ng pơčih laih. Anŭn hă anai hiư̆m pă ta pla glaĭ brơi kơjăp glaĭ dơ̆ng. Yua gơnam gru ta hmâo laih. Yua anŭn tơlơi dưi kơ ta pô ră anai. Anŭn anai tơlơi tŭm klum ră anai yua hơget ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Tui hăng ih hmư̆ pơhiăp Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ hiư̆m pă, ñu dưm lĕ tơlơi soh ană ƀôn sang ta. Mơnuih soh sat, mơnuih pơrat. Tui hăng ñu lĕ kâo mơi kâo pô gơ̆ ñu lĕ, ñu lĕ kâo pô anai hiư̆m pă ñu lĕ. Fulro ñu lĕ. Chống đảng, chống nhà nước ñu lĕ kâo ih ƀuh yơh. Ñu mă ta ih lăng rup kâo ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Ƀă mơ̆ hă, djơ̆ mơ̆ hă. Chống đảng, chống nhà nước. Tơdah ñu lĕ kâo chống đảng, chống nhà nước, ƀuh laih hă, kâo pô anai krư̆ tơ Yuan ñu. Ƀuh laih hă, kâo pô ngă sang krư̆, krư̆ Yuan ñu, ƀơi lŏn čar tơpơngư ta. Ană Jrai mơ̆ng tơña Dêga ta, ka ƀuh hmâo ngă sang krư̆ ñu ôh. Laih ta kăn hmâo lĕ boh hră ană ƀôn sang Dêga ta kĭ nao krư̆ ƀing Yuan. Ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng, tơdah ih mơnuih soh, ih đuaĭ pơ adih đuaĭ pơ anai arăng mă ih đôč yơh. Yua hơget UN ñu tŭ jum, yua hơget Mi ñu wai lăng. Ih ƀuh bĕ. Nước Mi tui ñu lĕ ană ƀôn sang dưm, ană ƀôn sang ta mơnuih khủng bố ñu lĕ. Mơnuih pơrat, mơnuih soh sat, mơnuih alah. Anŭn ñu lĕ, anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi tơpul ƀôn hơgŭm hmư̆ ôh. Pơ tơdah mơnuih alah, hiư̆m pă lĕ dưi hơdip grăp hrơi mông. Dưi mă bruă. Dưi djru bruă anai, djru bruă adih, ih ƀuh yơh. Yua mơ̆ng pă kơ biă. Mơnuih triang, mơnuih rơgơi, ayŏng adơi ƀôn sang, ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ čar arăng. Laih dơ̆ng ñu lĕ ta mơnuih pơrat, mơnuih khủng bố. Ih thâo mơ̆ tơlơi khủng bố hiư̆m pă. Nước Mỹ toàn thế giới anai, toàn cầu, trong nước Mỹ, nước Mỹ là chống khủng bố. Yua hơget Mỹ ñu ƀu mă ôh. Pơ lĕ mơnuih khủng bố yua hơget Mỹ ƀu mă ôh. Anŭn tơlơi pơñen. Yuan pia nói có sách mách có chứng, tơlơi Yuan ñu pơhiăp anŭn. Yua anŭn mơi dŏ anih anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ƀuh lŏm ta, ñu hil biă mă yơh kơ mơi, ñu ƀu thâo nơ̆ng ngă ôh. Pơ tơdah ñu kiăng mă mơi ñu soh tơlơi phiăn, kơnơ̆ng ñu mă tlĕ dŏp đôč, ñu thưi ñu mă kơ mơi. Leh mă công khai ƀơi anăp arăng lĕ ñu ƀu khĭn ôh, yua hơget mơi lĕ jing mơnuih arăng mơi đuaĭ kơdŏp čưh. Khă dah đuaĭ čar Mi tơ mơ̆. Ñu kăn khĭn mă lĕ mơ̆. Lu ayŏng adơi tui ñu lĕ hiư̆m pă, đưm hlâo dih. Ñu lĕ ơi Wia Mơthom kơ Kơsor kơ ñu lĕ hiư̆m pă. Mơnuih ƀlŏr ñu lĕ. Mơnuih khủng bố ñu lĕ ƀu yơh. Tui lĕ Wia Mơthom khủng bố. Ră anai dơ̆ng phrâo hmư̆ dơ̆ng yơh. Ta ƀuh ñu kiện cáo ayŏng adơi ƀôn sang ta, hiư̆m pă. Lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Ñu lĕ khủng bố mơ̆. Ih ƀuh. Tơlơi kơ anŭn mơi mơtă nŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm hmư̆ phung roh ôh. Phung roh Yuan klin lĕ ñu hiăp ƀu thâo hmâo akŏ dlô ôh. Tui akŏ lĕ amĭ ama ñu ơi yă ñu ƀlŏr mơ̆ng đưm dih hưp ham tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng. Leh tơ hưp ham lŏn ala anai dih. Hơnai dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta lu mơai mơai tăm yơh kiaŏ tơ kơ Yuan. Thâo ƀlŏr anai, thâo plư anai, thâo tlĕ dŏp anai, thâo tlĕ piu kiaŏ tui mơsĕ Yuan mơ̆, thâo yua ia drao anai, lŏm ta, tơbiă mơ̆ng Yuan sơnŭt. Ih ƀuh. Hnơ̆ng đưm đă ră hlâo met wa khua mơduôn ơi yă ta đưm dih ƀu hmâo tơlơi tlĕ, kăn hmâo tơlơi ƀlŏr leh. Tơpă biă mă ană ƀôn sang ơi yă đưm đă ră hlâo tơ. Samơ̆ truh Yuan mŭt tơma anai hiư̆m pă. Pơrŭng ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă pơmlŭk ană tring Đêga ta. Ƀu hmâo tơlơi thâo rơ̆ng ta. Yua hăng tơlơi tlĕ dŏp, yua hăng tơlơi ƀlŏr, yua hăng tơlơi mplư. Khă dah ñu dŏ pơ dih anăm pơdrŏng sah ñu mplư mơ̆. Tơbiă pơ Thái anai hrăm tơlơi mplư mơ̆. Nao pơ Mi hrăm tơlơi mplư mơ̆. Yua hơget akŏ dlô ñu mŭt anai, Yuan anai hrăm. Hrăm kơ tơlơi soh sat sel đôč akŏ dlô, ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Tơm ƀing mă kơ tơlơi Yuan anŭn. Yua hơget lĕ kơ mơi lĕ Yuan lĕ. Yuan lĕ ñu ih thâo leh Yuan. Ñu pơmŭt ñu pơhrăm ih hiư̆m pă hrăm tơlơi ƀlŏr. Yuan ih hơdip hăng hrăm tơlơi ñu ƀu hmâo tơlơi thâo. Kăn hmâo tơlơi hiam klă leh, ƀơi anăp ană ƀôn sang Đêga ta. Khă dah ñu rơgơi tơma ih ƀuh anai, tơlơi đaŏ Yuan nao tơlơi đaŏ mơai anăm yơh. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă, kơp brơi ƀăng, hrăm hăng wơ̆t čuh hmâo ƀăng yơh. Ih ƀuh yơh. Ơi yă hơnai lĕ ƀăng ñu lĕ thâo abih mông. Ƀăng tơ ñu anŭn, ƀăng Yuan tơm ñu yâo. Ƀăng mục sư ñu thâo abih hăn, hmâo hăn. Hăn ƀăng mục sư ñu anŭn tơ 10 thun, tơ 3 thun, 4 thun abih hăn yơh. Brơi mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Anŭn ƀăng mục sư kơ Yuan tơm anŭn. Bơ ơi yă đưm đă ră hlâo dih, plei pla đưm đă hlâo hmâo mơ̆. Mơ̆ng lĕ tha tha yơh, mơ̆ng lĕ khua kơnơ̆ng djai đôč yơh abih. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn anai brơi ta pơñen kơ abih bang bruă hơdră ayŏng adơi plei pla tơ ih, tơña kơ mơi sa tơlơi yôm, tơlơi dưi. Ƀu djơ̆ arăng brơi kơ ta pô tơlơi dưi ta hmâo hơđăp leh. Samơ̆ ră anai ta nao hăng tơlơi geh găl, leh dơ̆ng ta pơđŭ glaĭ, tơgŭ glaĭ kơ tơlơi lŏn ala Yuan čuh hĭ abih pô kyâo pơtâo. Yuan rŭ tơpŏng leng leh tơlŏ pơtâo ta Yuan mă abih ta rŭ glaĭ ta pơdah glaĭ abih bang. Brơi Yuan ƀu hmâo dŏ hăng ta dơ̆ng tah. Ta ƀu kiăng dŏ ñu, ñu kăn, ta ƀu kiăng dŏ jum ñu mơ̆n. Yua hơget lĕ ñu phung roh sat ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơnuih prai mơnuih, mơnuih pơrat, mơnuih hưp ham, mơnuih prai. Mơnuih ƀu thâo hmâo tơlơi mĭn ôh ƀing Yuan. Yua anŭn ayŏng adơi. Lu mơnuih lĕ, ană ƀôn sang Đêga ta Yuan hiam, Yuan klă hmâo hiam ôh. Abih bang Yuan hmâo hiam ôh. Yuan Hà Nội ih ƀuh mơ̆, ñu pơblah dơ̆ng ta ñu pô, ñu brơi ta djai. Ta ană ƀôn sang ta pơphun pơlŏn kơ̆t ta thâo bruă ta ñu. Ñu pơsua khua lĕ. Lĕ kơ ta, yua ta anŭn pơblah hăng ta ñu. Leh dơ̆ng, ñu lĕ blah Prăng blah Mi. Pơblah Prăng blah Mi ñu nao blah lŏn čar Tây Nguyên dih, ñu nao blah pơ čar rơngiao dih, ñu nao blah lŏn čar tơpơngư ta. Anai yơh. Ta lĕ hmâo pơphun pơlŏn leh. Ană ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm đă ră hlâo djai yua kơ tơlơi prăk ñu mplư. Djai yua kơ braih ñu mplư đôč. Đa djai yua kơ sum ao đa. Ană ƀôn sang ta dŏ hăng Prăng đưm kiăng ngă tơhan ih, ƀing thun tha lĕ ñu thâo kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi thun tha ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu brơi hăng tơlơi đưm đă ră hlâo dih brơi yua kơ ƀing rơnŭk yă, ơi yă đưm đă ră hlâo ñu kiăng nao hrăm hră hiư̆m pă. Nao ngă mă tơhan kah hmâo sum ao čut, ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yet lĕ abih bang anai ñu ih ƀuh hlơi tơña ƀing thun tha ñu thâo yơh. Ta ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Yua hơget ta ƀu thâo lĕ, ta ƀu hmâo nao gŏ čar dih čar anai, yua anŭn ta ƀu thâo bruă đĭ čar ôh, ta kơnơ̆ng kiă kriê, ta dŏ lŏn čar ta pô yơh. Ta ƀu thâo nao pơ dih nao pơ anai ôh. Yua anŭn. Mơsĕ tui anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni abih bang Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi brơi ta pơñen glaĭ hăng tơlơi dưi. Laih tơlơi dưi găn lŏn čar ta pô hmâo laih. Ră anai ta kơnơ̆ng kiăng Yuan đuaĭ ataih mơ̆ng ta, ta hrăp laih, hơdip mơñum djai kơ ta pô sui laih. Bơni ƀuôn sang khăp jing.